Ibá Ar Vision News. Aijja 25 tarík Februari 2013, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanottí Rohingya musolman ókkol bot loi Bangalor doijja fári zargói de inot United Nation Refugee Agency ye sinta gorér buli ezar goijjé. Gura gura buçor mazé bicí icca morot fuain, lekin beçiyain edde gura fuain ó bahár mulukot zargói de ere asé. UNHCR or andasot 13,000 Rohingya 2012 mazé neillé, inti hom az hom 500 mori giyé buli UNHCR or spokesman Andrej Mahasik e boyan diyé. Ze manúiccún doriyar mazé dukkót foré, e elakar dec ókkolottí basaibar zimma asé. UNHCR e aiyédde Maricot Indonesiar rajdháni Jakartar mazé óibo de e mitingor mazé international organization edde Rohingyar mamela ókkolore amal goré de dec ókkol loi mocuwara goríbo buli hoiyé. Bot loi foóñsedde Rohingya forbaci ókkolore bout decor mazé wapes doriyat bacai diyé de asé. E decore UNHCR e hóbor diyé de ki, border kúla rakí international modot ókkol di fare fán zeéttu foijjonto honó ekkán hál no nilé. Ar Rohingya mamelagan zeéttu hára fare hótom goríbolla Bormar hókumotore United Nation High Commissioner for Refugee ye hoiyé. Arkanore Bormar bout uwáinge kobza goijjé de yíayo Rohingya ókkol accíl, yíayo 8 lak loti Rohingya asé, ze taráre Bormar hókumote decóitta no mani bout kisimor zulum ókkol gorát asé. Fottí din Arkanot noiya noiya zulum ottisar gorí Rohingya jan loi kélat asé. Bangladecot Februarir 21 tarikot 3 dinolla beraitó giyé de United Kingdom or Senior Minister of State of Foreign and Commonwealth Affairs Baroness Sayeeda Warsi ye Rohingyar jan edde malor zamanot dibálla, mododor ejensi ókkole emdad foóñsai faribálla edde Rohingyar hók decóitta banaibálla Bormar hókumotore zanaiyé. Bangladecor hókumote 70 zon manúic dóijje, inti 68 zon dhoóñr, dui zon gura fua, ekzon 12 bosóijja edde ekzon 14 bosóijja Bormar Rohingya buli hoó, ze taráre honó dece decóitta no maner. Ehón Bangladecot ziyolot bon asé. Foóila eddaye 37 zon, ziín Februarir 2 tarík loti Mirihana ziyolor mazé asé, ar geille háftat 33 zon ziínore doriyattí basai loiyé, íin ehón Bangladecot ziyolor mazé bon asé. Februarir 21 tarikot Demakor mazé Bormar uckuilla fuaindor sodor Ko Min Ko Naing e ek sowalor jowabor mazé hoiyé de, koum dormo forok goré de dil no raké. 135 cúa koum Bormat asé de yían foijjé de iín bekkúne zane. 135 cúa koumot Rohingya nái de yíano zane. Koum forok no goré de yíanot Kamme hoó de honsi musolmanore nomuna diyé. Ar decóitta ókkolore forok no gorí ekzonore ekzon modot goríbolla hoiyé. Koum forok goillé hótara asé, zeéngorí fare éngorí dormor loráittí basibálla hoiyé. Ekkán deki decóitta ói decór hók failé zimma yó luwa foribó buli hoiyé. Zodi arekkán dec loi lorái óile ze decóitta ei decór wafadar boni monti tiya foribó buli Ko Min Ko Naing e hoiyé. Sair cóor ziyán West Bankor hissá yíanot Arafat Jaradat zibá Israilor ziyálor mazé intekal óiye, íbar janazat bicí Falastinor manúic házir óiye. Park Geun-hye zibá South Korear foóila miyalafuar president óiye, íbare mubarek diyé de mehfilor mazé 21 cúa guli fúraiyé ar Korear Gangnam Styleor rapper ye perform goijjé. Cubar president e 2018 mazé hamottí estefa dibo buli roibare íbar speechor mazé elan goijjé. Kataror uggúa cáyer zibá zindigi bórolla ziyólot foijjé, íbare 15 bosórot gorí diyé buli íbar ekkán apil baade kourtottí hoiyé. Ethiopiar rajdán Addis Ababar mazé United Nations-or Secretary General Ban Ki-moon-or montí Afrikar Great Lake-or sodor ókkol edde Democratic Republic of Congo loi noiya ekkán cántir sain goijjé. Híin óiye de Ar Vision-or hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.